Ngiyayibona ke lento kuze kubuthi isigezo sindawo ngeke madoda. Nyani isigezo asinandawo sinokusa kuyo isigezo. Isigezo sina-agenda isigezo. Isigezo sina-plan. Kuthi qala nje mina siyathi nabasakusaka. Asindawo isigezo. Ngabona ukuthi ngesisi isigezo madoda nami ngenqila isidanga ngeke. Ngengigreda nami madoda bangangandimamele ndafunda kahle esikolweni ngoku ngenxa yesigezo andindawo madoda. Nawe sengifuna uhamba kuba isigezo sindawo andikwazi uhamba madoda. Ngondifuna e-university andikwazi uba ingxaki yam ndihamba nesigezo uba isigezo asindawo. Isigezo size sindisendawo mntwenyana ngiyayibona ke le nto madoda ngoba ngoku akho ndawo ndicinga uya kuyo ndivuka nje andinoba ndizawuya uba isigezo sindawo. Umama wayinyanisile nyhani umama ngeke. Ndikuthengisele emhlabeni madoda. Uyabona isigezo ndincede uba ukuze ndohlukane nesigezo ukuze ndiye endaweni ngoba isigezo sindawo.